meil on kolmanda klassiga praegu teemaks numbrid ja täna tegelesime telefoninumbritega. Ja mul on juba pikka aega kasutuses olnud selline telefoninumbrite mäng, et nüüd on juba ära ka kulunud need lipikud. Ühesõnaga, ma jagan õpilastele lipikud. Osadel on kirjutatud dial number ja osadel on kirjutatud your phone number is. Et kellelegi nad oma numbrit näidata ei tohi või seda lipikut näidata ei tohi. Ja kui kõigil on lipikud käes, siis ütleme, et see, kellel on see dial number, siis tema hakkab seda numbrit kõva häälega ette ütlema teistele. Ütleb selle numbri ära ja siis kellelgi klassis on täpselt sama telefoninumber. Kellelgi on kirjutatud your phone number is ja täpselt see sama number. Ja see, kellel see sama number on, tema peab siis ütlema, või mitte ütlema, tema teeb tirr, et tema telefon siis heliseb. Et ma olen need numbrid teinud niimoodi, et on üsna sarnase, näiteks algus on üsna sarnane kõigile, siis lõpus viimane number näiteks muutub, et nad peavad hästi tähelepanelikult kuulama. Ja siis kui see paar on lõpetanud, siis võtab järgmine, kellel on jälle dial number, siis loeb tema oma numbri ette ja siis kellelgi klassis jälle telefon nii-öelda heliseb.